lagi yang obat-obatan yang ada sin-sinnya tuh di belakangnya. Itu bukan obat sebenarnya. Obat untuk virusnya itu enggak, tapi meningkatkan antibodi tubuh ayam itu. Dengan dosis yang lumayan kan. Kalau saya sekarang ya, yang sekarang, kalau saya sempat buat bikin jamu UGD, pur murninya itu 511-nya, misal saya pakai 511 untuk yang masih pembesaran, itu saya kasih campur sama jamunya, saya cekok dulu. Jadi saya penerapannya jamunya itu dipakan, bukan di air, bukan di air minum. Ayame kon nangkring nang dhuwur bara lek. Dadine ayam panggang. Itu. Kalau nggak mau repot, saya sekarang karena ini mobilnya saya, maksudnya saya kegiatan di luar kandang, di luar ayam itu juga padat. Saya pakainya apa? Saya pakainya Hydra Bro. Hydra Bro-nya saya campur dulu sama air anget. Setelah itu saya campurin di pakannya buat loloh. Itu. Saya beberapa kali ini loh, nggak yang rawa merta aja loh. Yang New Hampshire, yang rare saya yang udah indukan kayak gitu. Kemarin aja sempet saya cek, oh tembolnya kayak gini. Oh pantesan, tak liatin dari kotorannya kok ada yang hijau nih. Oh berarti ini kendalanya gitu. Gitu. Nah, tapi kan repot. Kalau 100 ekor kan juga repot kan, cek tembolok kan. Apalagi yang ternak itu tuh. Ternak apa namanya? Ternak ayam broiler yang skala ribuan. Manajemennya beda loh. Kalau yang itu ya pasti sanitasi manajemennya baik, tentunya manajemennya harus baik dulu. Kalau kita bicara skala rumahan ya, penyakit itu biasanya muncul itu bukan karena apa dan apa loh, tapi karena kesalahan manajemen kandang yang buruk. Itu rata di peternak di Indonesia itu kayak gitu. Makanya kalau skala rumahan masih 1-2 kayak gitu ya kan. Hydra tak gawe inuman. Oh, enggak apa-apa Mas. Bagus juga Hydra dibuat minuman. Gitu. Enggak apa-apa. Tapi selama sepengalaman saya, ya itu tadi. Karena kan konsumsi air dia kan sedikit ya kan kalau hujan. Makannya banyak. Kalau saya. Dan menurut saya kalau dikasih di air itu rawan terkontaminasinya juga dia. Kalau saya. Jadi makanya saya aplikasiin Hydra ataupun jamuan itu nggak pernah di air sekarang saya. Nah selalu di pakannya. Ciri kotoran ayam sehat dan sakit apa ya? Contoh sederhana ini bisa dilihat. Tuh. Ini coklat. Kalau dia coklat ataupun rada kemerahan itu biasanya dia flu. Kalau sampai hijau udah tanda-tanda. Biasanya koriza dulu, nanti kompleksitasnya nanti bakalan kena ND. Kalau yang baik, yang sehat, secara kotoran ya, kotoran loh,